Lo que acaba de decir mi hijo es verdad y es para el bienestar de la familia, ¿sí? El molcajete, pues como lo acostumbramos en el pueblo, en el rancho, pues hay unas salsas muy sabrosas, muy ricas, ¿sí? Pues así estamos acostumbrados en el rancho o en el pueblo, ¿sí? La licuadora, pues es para aliviar el tiempo, para hacer las cosas más rápidas, pero todo está bien, ¿sí? No nos preocupemos, no por eso nos vamos a estar peleando, ¿sí? Entonces, pues vamos a ir adelante, somos una familia, ustedes van empezando a vivir, entonces no tienen por qué preocuparse, todos vamos a ir adelante, ¿sí? La licuadora